¿Sabías de la leyenda del buque fantasma en Northumberland Strait? Se dice que este barco, avistado en la costa atlántica de Canadá, aparece en noches de tormenta, iluminado por luces fantasmales, y desaparece misteriosamente. Según relatos, ha sido visto desde el siglo XIX hasta tiempos modernos, alimentando especulaciones sobre su origen y tripulación perdida. Aunque algunos sugieren explicaciones naturales, la leyenda persiste como un enigma en las aguas del Atlántico Norte.